Dagiti chismosa no nagtitipon da. Amin nga aglabas iti newsfeed isa't tapik da. Amin nga karuba ket madilaw da isut pagurugyan tati saot maysa ipadananda no di makisayan et nay nayunan dagitay salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di makatala dagiti yung iwat da kaput takis nga apal da idagtuma ay nakakatkatawalaeng erken dyan dari karuba. Atang tumit lang itiel daw tumteng tuti karma dagiti naramid mo di padang matao itlat amen ko. Di mo katamuda itagagayim mo adut sa udas liklikod mo tati ang musika inakasango ay nagsaya at da ngem nabot pudo pa'y niwat da salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di makatala dagiti yung iwat da kaput takis nga apal da di dagtuma ay nakakatkatawalaeng erkel dyan dat kadwada awan prenot ngiyong iwat da salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di makatala dagiti